Membru Komisaun C Parlamentár halo apresiasaun ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu husi fulan Janeiru to'o Setembru ne'e atinje ona 53%. Kuarta-feira, loron 2 fulan Outubru ne'e, Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika ne'e halo apresiasaun no aprovasaun ba relatóriu ezekusaun orsamentu segundu trimestrál iha ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, maske ezekusaun Orsamentu Jerál husi fulan Janeiru to'o fulan Jullu ho 27% de'it, maibé relatóriu ne'ebé mak governu submete mai ezekusaun orsamentu iha fulan Agostu liubá hahú sa'e ba 53%. Aprovasaun ba ami-nia relatóriu ezekusaun segundu trimestre, signifika husi Janeiru to'o Jullu, ne'ebé maka governu submete mai Parlamentu, wainhira ami sei iha resesu hela. Iha fulan Agostu mak submete mai, entaun ami tama, ami foin halo apresiasaun ba relatóriu segundu semestre. Ne'ebé maka ami haree katak segundu semestre ne'e ezekusaun em jerál ne'e sei ki'ikoan hela, 27%. Ita haree administrasaun sentrál 32%, RAEOA mós sei 19% ne'e iha Jullu. Maibé to'o data ida ohin ne'e, ezekusaun ne'e komesa di'ak ona, atinje tiha ona 53%. Ami mós brevemente ami ko'alia kona-ba Parlamentu ne'ebé mak simu ona orsamentu PPL, Orsamentu Jerál Estadu ba 2025 ne'e. Tuir LEO ne'e, governu kumpre duni ona LEO, tanba LEO ne'e hatete katak dia 1 de outubro governu tenke submete orsamentu mai Parlamentu Nasionál i governu submete duni ona. Agora ami komisaun ohin ami komesa haree ona preparasaun ba ami-nia ajenda iha diskusaun, audiénsia mai oin. Ami sei hein lai baibain, depois Parlamentu, prezidente sei baixa mai komisaun, baibain sei liu husi plenária. Ministériu ne'ebé ninia ezekusaun orsamentu ho pursentu boot, tuir relatóriu segundu trimestrál nian, maka Primeiru-Ministru nia gabinete rasik iha ezekusaun ne'ebé mak di'ak. Tuir maka Ministériu Petróleu iha ezekusaun orsamentu ho di'ak, depois Ministériu Asuntu Kombatentes no Libertasaun Nasionál. Tuirmai Ministériu Obras Públikas, instituisaun sira hanesan Tatoli, Arkivu no Muzeu ba Rezisténsia Nasionál Timorense, inklui Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.